No, no jeśli patrzę, to potem zdarzałem się, że miało być jeszcze. No ale nie ma. Nie, nie ma. Nie ma? Nie ma wiśni. A która jest do anioła Halickiego. Aha, ty któraś piękna. Ty któraś piękna, no. A, no ale nie ma, trudno. Nie ma to. No właściwie, ponieważ kolejność może być każda, to muszę się upewnić co do melodii. Niektóre melodie będę prosił Antka, żeby wspomagał. Melodie od Adama Struga są dość trudne. Chwalmy Boga Wszechmocnego, pierwsza z pieśni, która jest tutaj. Wersji jest kilka, ale śpiewamy wersję, którą śpiewnik Wielgorzewskiego z połowy XIX wieku określił jako starodawna. Czyli myślę, że najlepiej będzie się nią posłużyć. Melodia idzie tak. Chwalmy Boga Wszechmocnego, że nam dał Syna swojego, najmilsze nasze kochanie, grzesznym na poratowanie. Czas? Chwalmy Boga Wszechmocnego, że nam dał Syna swojego, najmilsze nasze kochanie, grzesznym na poratowanie. I myślę, że możemy zaśpiewać. Kto potrzebuje trochę więcej czasu, jest na tyle zwrotek, że oczywiście można się włączyć. Chwalmy Boga Wszechmocnego, że nam dał Syna swojego, najmilsze nasze kochanie, grzesznym na poratowanie. Jegoż matkę czcić nam trzeba, zdrowaś Panno, Pani nieba, szczęśliwaś płodem nad inne, Twoja cześć po świecie słynie. Onać miła wieść nastała, gdyś anioła wysłuchała, za Matkę Bogu zmówiona, o godność niewysławiona. Toż wiecie, Bóg objawił, przeto mówi, któż mi sprawił, że Ty mnie, Boga Rodzica, nawiedzasz, jam służebnica. O przesławny, święty człowie, udaiłeś Boga w sobie, Panaś Panno tam powiła, a panieństwaś nie straciła. Poniosłaś go do kościoła, prawo Boże pełniąc zgoła, ofiarę Ojcu Wiecznemu, światło ludowi nędznemu. W lat 12 straconego znalazłaś Syna miłego, choć przyszedł mądre doktory, wszakżeś
przywiązany, był samotnie katowany, wycierpiał za nas karanie, przez niezmierne zmiłowanie. Jeszcze nad nim kat zbytkował, gdy go cierniem koronował, bił trzciną głowę zbitemu, dał policzek ublanemu. Potem na śmierć srogą dany wyszedł z łotry poczytany, wziął krzyż na ramię zemdlone, szło na dziw miasto szalone. Widząc Panu zabitego, dotknie z boku serca swego, mówiąc: ach, synu mój miły, toś ustały we mnie siły. Gdy zaś powstał dnia trzeciego, straż poczuła możność jego, twój smutek zmienił wesele, nadrodził w prześlicznym ciele. Pożegnał się potem z tobą, czystą duszę biorąc z sobą, wstąpił do nieba w obłoku, siadł po prawym Ojca boku. Stamtąd ucznie swe tęskliwe stwierdził i serca lękliwe, przez Ducha swego świętego, Syn najmilszym zesłanego. Twą tęskliwość też nagrodził, gdy cię Matko zaprowadził z ciałem na chóry anielskie, na wszystkie duchy niebieskie. Tam przy boskim tronie Jego siedząc ratujesz nędznego, nieba i ziemi królową, słynąc nad pychę czartową. O Maryjo, o Królewno, z Tobą nikt nie stanie równo przy tronie.
miłość Syna Twego, rozważając i trud Jego. Odej tak miłej Ojcze, świętował wiecznej sobocie. Amen. Tak jak można zauważyć, pieśń różańcowa, wszystkie tajemnice klasycznego 15-tajemnicowego różańca były ujęte. Kolejna pieśń, która tutaj jest, to jest rzecz ciekawa, bo jest to odpowiednik Te Deum, tylko jest to tłumaczenie hymnu Te Mariam, bo jest też i taki hymn i jest bardzo podobny w konstrukcji, nawet w tekstach, bardzo podobny do Te Deum, które znamy, tylko właśnie jest to taka pieśń wychwalająca Maryję. Ciebie, Matką Boga, wszyscy wyznawamy. A my odejdzie tak. Ciebie my, Matką Boga, wszyscy wyznawamy. Ciebie, Panno Maryja, zawsze wychwalamy. Radia nie trudna. Także zapraszam do włączenia się i śpiewam. Ciebie my, Matką Boga, wszyscy wyznawamy. Ciebie, Panno Maryja, zawsze wychwalamy. Ciebie czci i uwielbia cały okrąg ziemię. Ciebie chwali poważa całe ludzi plemię. Tyś jest najmilszą córką Ojca Przedwiecznego. Tyś Matką Boga Syna jednorodzonego. Tyś jest oblubienicą Ducha Najświętszego, Kościołem Boga w Trójcy, świętej jedynego. Tobie wszyscy anieli i archaniołowie trony księstwa mocarstwa niebiescy duchowie, Tobie wszelakie państwa kraju niebieskiego cześć i chwałę oddają bez końca żadnego. Cherubini, serafini chwałę czynią Tobie bezustanne mi głosy wyszykują sobie. Święta, święta Maryja, święta Matko Boża, niepokalana Panno,
święci społem, chwały Twe wyśpiewują. Matką
wszystkich świętych i błogosławionych i wesele mieszkańców w niebie umieszczonych. Ty mnożysz sprawiedliwych, w Tobie ufających, cnotliwych doskonalisz, nawracasz błądzących, patriarchów nadzieją, proroków sprawdzeniem, apostołów mistrzyni, prac ich nadgrodzenie, świętych ewangelistów, cnota nauczycielką, męczenników odwagą i umocnicielką, w przykładzie cnót wyznawców, panienek ozdobą, każdy iść się spodziewa, zbawienia człeka wygnanego, raczyłaś przyjąć żywo swój Syna Bożego, przez Cię jest zwyciężona wszelka czarna siła, Tyś nam zamknięte bramy nieba otworzyła. Ty po prawicy Ojca siedzisz Synem swoim, bądźże mocno obroną nędznym sługom Twoim, gdy żywych i umarłych Syn Twój sądzić będzie, radź przebłagać gniew Jego, staw nas w prawym rzędzie. Ciebie my upraszamy, wspomóż Twoje sługi, których Syn Twój krwią swoją zmazał grzechu długi. Spraw to, żebyśmy w liczbie świętych zapisani na wieczną śmierć nie byli od Boga skazani. Racz zbawić lud Twój, Panie, racz nas błogosławić, racz nas Twoje poddaństwo w chwale wiecznej stawić. Ty nas strzeż, Ty rządź nami, podług woli Twojej sprawnie Bogu służymy, jak przystoi.
ani każdego. Dnia błogosławiemy i zawsze aż na wieki. Chwalimy, wielbiemy, racz nas przez święta Pani. Od grzechu wszelkiego niech przez Cię miłosierdzia doznamy boskiego. Zmiłujże się nad nami, zmiłuj dobra Pani, niech Twego miłosierdzia i łaski doznamy. Tobie samej po Bogu ufność pokładamy, że przez Cię miłosierdzie boskie otrzymamy. Tobie my cześć powinną, chwały oddajemy. Spraw, Panno, niech Cię wiecznie i w niebie chwali. Maryja, tak się spodziewamy, że za Twoją przyczyną niebo pozyskamy. Amen. O wiele więcej jest Boga pośród domu. Tak. Wydomy jest o 14, to jest 30. Pobożność Maryja po prostu. Maria non fansat. Dobrze, teraz kolejna pieśń, która jest umieszczona, to jest tak zwany hymn świętego Kazimierza Królewicza, który szczególnie umiłował sobie tę pieśń. To jest hymn On mi zbije, w tłumaczeniu też bardzo pięknym na język polski. Czasem dzieli się go na jeszcze trzy części, ale tu jest w całości. Bardzo, bardzo piękny tekst i bardzo lubię go śpiewać. Pieśń należy do dłuższych, ale się przy tym nie przejmujemy. Potem będzie pieśń trochę bardziej rozrywkowa z nurtu pobożności ludowej, i to bardzo, bardzo ludowej. A na razie za świętym Królewiczem Kazimierzem zaśpiewajmy. Melodia jest ta sama, którą się śpiewa już od rana rozśpiewana Chwalu Duszo Maryję, która to pieśń też uważam, że jest zdecydowanie za rzadko dziś śpiewana, kiedyś bardzo popularna. A melodia idzie tak. Dnia każdego Boga mego, Matkę duszo wysławiaj, jej dni święte, sprawy wzięte, z nabożeństwem odprawiaj. Przypatruj się, a dziwuj się jej wysokiej zacności. Zwiją wielką rodzicielką, błogą Panną w czystości. Taka melodia wcale nie jest bardzo trudna, więc myślę, że po prostu możemy. Dnia każdego Boga mego, Matkę duszo wysławiaj, jej dni święte sprawiaj.
ciężarem i znieść chciała. Weź mi one za obronę, by cię z grzechów wyrwała. Ta dziewica dla Mużysza z nieba dobra wiecznego. Potępienie, a z tej drugiej.
Matki drogiej, bierzemy swe zbawienie. Te miłować i szanować wszystkim by nam przystało. Córko króla.
O szczęśliwa, z której żywa radość światu wypływa, gdy otwarte, choć zawarte, niebo przez Cię nam bywa. Tyś sprawiła i zrządziła światu wesele nowe. Zbyło złości i ciemności potom swą Adamowe. Teraz możni są dóbr próżni, jakoś obiecowała. A ubóstwo wszego mnóstwo ma coś prorokowała. Przez ciepłone i skażone, zleczone obyczaje, fałszywych i błędliwych nauk brzydkość ustaje. Świata złości i próżności Tyś nas uczyła wzgardzać, Bogu służyć, ciało kruszyć, grzechom się nie poddawać. Myśl ku górze, wieść po sznurze, rozmyślania boskiego. Ciało gromić, żądzę tłumić dla Królestwa Wiecznego. Tyś w czystości swych wnętrzności Chrystusa nam nosiła. Zbawiciela byś wesela i czci nas nabawiła. Matko istna, jedna czysta, zrodziła święte plemię. Króla tego, co z niczego stworzył niebo i ziemię. Tyś od Pana przeżegnana, Tyś śmierć zdradną stłumiła. A z wątpieniu o zbawieniu nadzieję przywróciła. Więc proś tego króla cnego, co mu się matką czujesz, by dla Ciebie i nas w niebie stawił, gdzie z Nim królujesz. Pocieszenie i zbawienie grzesznych rozpaczających. Zbaw ciężkości nas za złości, swe niepokutujących. Módl się proszę, niech odnoszę swój odpoczynek wiecznie, bym srogiego piekielnego ognia uszedł bezpiecznie.
czego żądam, niech oglądam, lecz me rany Maryja. W mym żądaniu, w mym wołaniu, niech się głos mój nie mija. Bym czystości i wierności ludzkość trzeźwość zachował. Bym ostrożnie i pobożnie żył, a szczerość miłował. Bym ćwiczony, opatrzony pańskich słów rozkazami. Bogobojnie i przystojnie szedł świętymi ścieżkami. Cichy, skromny, w dobroć skłonny, łaskawy, wstrzemięźliwy. Prosty, stały, doskonały, pokorny i cierpliwy. Bym roztropny i pochopny był, prawdę w uście chować. Grzech porzucał, siebie włóczał, Boga sercem miłować. Miej obronie i ochronie, Panno lud Boży wierny. Żyć w pokoju, by w tym boju nie wygrał świat mizerny. Matko Boska, Gwiazdo Morska, Majestacie Jasności, gwiazdy wszelkie, światła wielkie, gasną przy tej światłości. Modły twemi gorącemi ciesz i wspieraj proszące. Znieś ciężary z każdej miary duszy naszej szkodzące. Bądź wesoła, któraś zgoła z piekła nas wybawiła. Gdyś prawdziwie, niewątpliwie Boga w ciele zrodziła. Niewzruszona, a uczona niebieskim pokoleniem, pódeś zaszła, lecz nie zgasła czystość twem porodzeniem. Bo zrodziwszy, Panią bywszy, zostałaś, czemeś była. Twórcę swego wcielonego swemi śmierci karmiła. Chrystusowi, Synaczkowi, twemu zaleć mnie pilnie, bym nie zginął, lecz wypłynął z świata toni usilnie. Naj w cichości i czystości
bo zaćmienie, zatwardzenie jedzie kto mu pozwoli. Niech gniewliwie i chępliwie sobie nie postępuje, gdyż do złego z źródła tego pochop być upatruje. Proś Chrystusa, by ma dusza zakwitła łaską Jego, by czar stary z jakiej miary nie wziął koru swego. Żyć pomocy dodaj głosy i ratuj Ty szczęśliwie. Co dni święte, sprawy wzięte, Twoje sławią chętliwie. Rzecz pomocy, dodaj mocy i ratuj Ty szczęśliwie. Co dni święte, sprawy wzięte, Twoje sławią chętliwie. Bardzo piękna pieśń, przepiękna polszczyzna, przepiękna poezja i miłość maryjna. Kolejna pieśń pochodzi od pań z Gałek Rusinowskich. I opowiada o takiej ludowej wierze we wszechmocność maryjną i w jej szczególną opiekę dla człowieka. Oczywiście ona jest teologicznie nie do obrony, ale ja to tak wewnętrznie czuję, że oni mają bardzo dużo racji w tym, co śpiewają. A melodia idzie tak. To się powtarza cały czas tam. Jest jeden refren, a potem w drugiej części będzie drugi refren. Dusze żywnie zapłakały, zdrowaś Maryja, i na góry zawołały, zdrowaś Maryja. Góry, góry, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali. Zdrowaś Maryja. Tam się zmienia, tam poszły zwrotki od drugiej do siódmej. Jest cały czas dusze zawołały, bo na chmury, na lasy, na łąki, wody nieba i w końcu nawet do piekła zawołały. Aż w końcu w piekle radzi byli, ale dusze weszły i się przelękły i zawołały do Matki Boskiej. I tu Matka Boska się nagle zjawia i swoją pomocą sprawia cud. I tam zmienia się w związku z tym refren, który jest witaj róża i lelija, niech się w serce w nas rozwija, zdrowaś Maryja. Ale na razie nie uprzedzają faktów, czy też opowieści, może fakty za drobne dziale. Dusze żywnie zapłakały, zdrowaś Maryja, i na góry zawołały, zdrowaś Maryja. Góry, góry, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali. Zdrowaś Maryja. Dusze żywnie zapłakały, zdrowaś Maryja, i na chmury zawołały, zdrowaś.
Zdrowaś Maryja, chmury, chmury, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali? Zdrowaś Maryja, dusze, że w nie zapłakały. Zdrowaś Maryja, i na lasy zawołały. Zdrowaś Maryja, lasy, lasy, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali? Zdrowaś Maryja, dusze, że w nie zapłakały. Zdrowaś Maryja, i na łąki zawołały. Zdrowaś Maryja, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali? Zdrowaś Maryja, dusze, że w nie zapłakały. Zdrowaś Maryja, i na wody zawołały. Zdrowaś Maryja, wody, wody, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali? Zdrowaś Maryja, dusze, że w nie zapłakały. Zdrowaś Maryja, i do nieba zawołały. Zdrowaś Maryja, nieba, nieba, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali? Zdrowaś Maryja, dusze, że w nie zapłakały. Zdrowaś Maryja, i do piekła zawołały. Zdrowaś Maryja, przyjmijcie nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, czemu żeście nie słuchali, w ciężkich grzechach umierali? Zdrowaś Maryja, a tam w piekle radzi byli. Zdrowaś Maryja, bramy piekła otworzyli. Zdrowaś Maryja, dusze weszły się, przelękły, potruchlały i uklękły. Zdrowaś Maryja, witaj róża i lelia, niech się serce w nas rozwija. Zdrowaś Maryja, dusze, że w nie zapłakały. Zdrowaś Maryja, Matki Boskiej zawołały. Zdrowaś Maryja, Matko Boska, przyjmijże nas, bo Pan Jezus znać nie chce nas. Zdrowaś Maryja, witaj róża i lelia, niech się serce w nas rozwija. Zdrowaś Maryja,
Matka Boska by słuchała, zdrowaś Maryja. I na Piotra zawołała, zdrowaś Maryja. Piotrze, Piotrze, weź swe klucze, wpuść do nieba wszystkie dusze, zdrowaś Maryja. Witaj róża i lelia, niech się serce w nas rozwija, zdrowaś Maryja. Ty do nieba wstępowałeś, zdrowaś Maryja. Ach, jak wielką radość miały, zdrowaś Maryja, że się nigdy nie dostaną, na wieki wieków zostaną, zdrowaś Maryja. Witaj róża i lelia, niech się serce w nas rozwija, zdrowaś Maryja. Wszyscy razem chwałę głoszą, zdrowaś Maryja. I za nami Boga proszą, zdrowaś Maryja. Byśmy w pobożności żyli i do nich się przyczynili, zdrowaś Maryja. Witaj róża i lelia, niech się serce w nas rozwija, zdrowaś Maryja. No pod warunkiem, że te dusze właśnie chcą do Matki Boskiej zawołać, bo tak sobie myślę właśnie śpiewając, to jak to jest. Protestanci na przykład twierdzą, że tylko do Pana Jezusa. Z drugiej strony, tak sobie myślę też, że Boga to się i diabeł boi. I jak to mówią, w Boga diabeł też wierzy. Ale czci Matce Najświętszej diabeł nie odda, bo jej nienawidzi. A człowiek pobożny, który cześć Matce Boskiej oddaje, bardzo dużo zyskuje. No i właśnie, może jest to właśnie jeden z kluczy do zbawienia. Może w tej prostej i takiej dość zabawnej opowieści pobożnej jest właśnie taki klucz. Może tak to właśnie wygląda, tak śpiewając sobie myślałem. Dobrze, kolejna pieśń. Gwiazdo jasności, Panno czystości. Też wiele melodii. Ja proponuję melodię taką. Gwiazdo jasności, Panno czystości, Tyś jest wonny kwiat, śliczna lilia, Panno Maryja, módl się za nami. Dobra, to dama jest. Tak, bo Adam więcej zgodników jeszcze robi, tak? No, ale to już wyższa szkoła jazdy i to po prostu trzeba Adama, żeby on te swoje zdobniki realizował. A my po prostu zaśpiewajmy. To jeszcze raz melodię. Gwiazdo jasności, Panno czystości, Tyś jest wonny kwiat, śliczna lilia, Panno Maryja, módl się za nami. No co, spróbujmy. Gwiazdo jasności, Panno czystości, Tyś jest wonny kwiat, śliczna lilia.
To jest po prostu jest taki... Dokładnie ten sam rytm i tylko już dodamy takie...
Tak, które zresztą nie są przecież obligatoryjne. No właśnie. Jak to Adam sam nawet kiedyś mówił, jeżeli ozdobniki stają się obligatoryjne, to stają się manierą zamiast ozdobnikami. Więc to też trzeba zawsze ważyć trochę. On sam jak uczy, to czasami pokazuje te ozdobniki, mówi, że to powinno tak iść, coś tam, ale jeżeli ktoś zaczyna śpiewać i cały czas w ten sam sposób, bo on już wie, jak to powinno być, to mówi, to nie tak, to też nie tak, bo to jest właśnie już taka maniera szkodliwa, niedobra. Teraz mamy przepiękną pieśń, jedną z moich ulubionych pieśni, Kto chce Panie Maryi służyć. Bardzo stara pieśń, bardzo. Pojawia się w najstarszych śpiewnikach, które są. Melodia nie jest bardzo prosta. Ale opowiada o jednej z koronek, bo jest wiele koronek do Matki Bożej. To jest o jednej z nich, opowiada. Melodia idzie tak. Kto chce Pannie Maryi służyć, a jej osobliwszym miłośnikiem być. Ma ją nabożnie pozdrawiać, a koronkę zawsze uczciwie mawiać. Nie jest prosta. Jeszcze raz zaśpiewam pierwszą zwrotkę. Kto chce Pannie Maryi służyć, a jej osobliwszym miłośnikiem być, ma ją nabożnie pozdrawiać, a koronkę zawsze uczciwie mawiać. Ktoś pewnie zna tę melodię, Asia powinna znać. Nie wiem, ty Antku, znasz? Dobrze. No to jakiś szkielet mamy, zapraszamy się włączać. Jest parę zwrotek, więc się czas nauczyć. Zapraszamy. Kto chce Pannie Maryi służyć, a jej osobliwszym miłośnikiem być, ma ją nabożnie pozdrawiać, a koronkę zawsze uczciwie mawiać, którą Pan na słudze swojemu zjawiła pustelnikowi jednemu, mówiąc, kto mnie tak pozdrawia, łaskę sobie syna mojego zjedna. Potem słysząc Bernardy Święty, miłością gorącą k tej Pannie zdjęty, przed obraz jej zawsze chadzał, jeszcze żaczkiem będąc koronkę mawiał. Tak pałały jego wnętrzności i ogniem gorzały ku jej miłości, iż ciotuchnie swojej mawiał, a z Panny Najświętszej tak się przechwalał. Znam ja jedną Pannę nadobną, nad wyrozumienie ludzkie ozdobną. Nie mógłbym jeść ani też pić, którego bym jej dnia nie miał nawiedzić.
wszedł pierwszy, położył modlitwę w 63. Bo tyle lat Panna miała, póki na tym świecie z ludźmi mieszkała. Przez te smutki i te radości racz uprosić sługom Twoim z miłości grzechów wszystkich odpuszczenie, a potem Bożej łaski otrzymanie. Pierwsza boleść serca Maryi, gdy Jan Święty przyszedł do Betanii, mówiąc: Ocio, Duchno moja, żałosna dziś będzie duszyczka Twoja. Już pojmany Jezus, a Syn Twój, najmilszy braciszek, także też mistrz mój. Widziałem Go związanego, a pośrodku ludu niełaskawego. Szedłem za Nim na biskupi dwór, gdzie słyszał policzek jak największy grom. Gdy Jezusa uderzono, podobno Go palno i umorzono. Pójdźmy szybko, a nie mieszkajmy, a za jeszcze Jezusa oglądamy. I żywego zastaniemy, a w czym będziemy mogli, w tym posłużymy. Którą boleść Maryja miała, gdy w piątek zarana Syna ujrzała. Jako łotra związanego, łańcuch wielki na szyi noszącego, chciała k Niemu blisko przystąpić, ale też od smutku nie mogła chodzić. Tylko głosem zawołała: czegomże ja smutna dziś doczekała. Synu moja radości, na
cierpiała, gdy się z tym synem przed miastem potkała. Chciała krzyża pomóc nosić, ale też od smutku nie mogła chodzić. Ją ta boleść panieńska była, gdy złość ludzka na krzyż Jezusa wbiła. Widząc syna szkanagiego, zakryła rąbeczkiem tę nagość jego. Szóstą boleść duch pański miał, gdy Jezus na krzyżu z płaczem umierał. Słońce się jasne zaśmiło, a przez 3 godziny nic nie świeciło. Płacząc tworzycie raz swojego, powściągnęło promień świecenia swego. Ziemia też tak bardzo drżała, obyczajem swoim Pana płakała. Siódmy smutek Maryja miała, ciało z krzyża zdjęte, gdy piastowała.
koronkę na Twą głowę kładziemy. Tej się łasce polecamy, racz pamiętać na nas, kiedy pomrzemy. Tej się łasce polecamy, racz pamiętać na nas, kiedy pomrzemy. Koronka, bo wiadomo, rodzajem koronki jest też różaniec, czy koronka do Miłosierdzia Bożego. Po prostu taka cykliczna modlitwa. A to jedna z, o jednej z nich, takich starszych, śpiewaliśmy. Poczesne miejsce, nie? Poczesne, czyli tak. Ważne. I tu jest tak, jest siedem boleści, ale takich specyficznych, bo to nie są te klasyczne, tylko takie związane bezpośrednio z męką. W sensie, jest tak. No, ale to było, teraz jest to. Ale te siedem boleści jest, że tam jest proces Symeona, jest ucieczka do Egiptu i tak dalej. One się zaczynają w momencie pojmania Jezusa, to są inne siedem. Potem jest siedem wylanej krwi Chrystusa, tak? Od obrzezania do ostatniej śmierci i siedem radości. Jeszcze jeden i 63. Czyli na przykład 27 razy, nie wiem, czy zdrowaś Maryja, czy coś. No właśnie, tak wygląda, jakby to było właśnie Ojcze Nasz i dwa zdrowaś Maryja, nie? Tak by to by wychodziło z tego. To 21, a jest modlitew 63. Mhm. Chyba, że modlitew... Chyba, że liczą same zdrowaś Maryja, to właśnie. Ojcze Nasz, zdrowaś Maryja. Kiedyś odmawiano różaniec tylko tak, że był Ojcze Nasz? 10 zdrowaś Maryi. Ojcze Nasz, 10 zdrowaś Maryi. Tylko tak naprawdę, że jest. Potem dodano chwałę Ojcu, no i potem się jeszcze dodało tam Jezu i tak. Ale początkowo tak był taki bardzo właśnie taki... Tak, początek jeszcze wcześniej zdaje się, że było w ogóle tylko pierwsza część zdrowaś Mario, czyli pozdrowienia anielskie, bez modlitwy, Święta Mario, Matko Boża, Mocie, co tam przyszło. Tak. To jeszcze... dobrze. Kto Maryję kocha? Ja znam wersję taką. Kto Maryję kocha, niech się w niej raduje. Maryja mu drogę do nieba toruje. Maryja mu drogę do nieba toruje. Maryja Najświętsza, my prosimy Ciebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Taka trochę oberkowa, nie? Ta melodia. No to jest, ja to znam z tradycji ludowej. Nie jestem pewien, chyba też z Gałek Rosinowskiej. Takie jest nagranie na tej płycie, jest Drobina do nieba. Tak, to jest tak. Też nowe. No nie jest łatwa, ale no, melodie oberkowe. Kiedyś próbowaliśmy sobie przypomnieć, byliśmy w Wielkim Tygodniu na Sardynii i przepiękna pogoda, siedzieliśmy sobie na plaży, no, pół miasta wyszło zobaczyć, że wariaci jacyś się kąpią o tej porze roku, a myśmy w Morzu Śródziemnym się kąpali, woda była piońsko zimna, no ale jak być nad Morzem Śródziemnym się nie wykąpać, ale kolega miał akordeon i chcieliśmy sobie jakoś tam coś pograć, to już było po zmartwychwstaniu, więc można było już sobie ten... Nie mogliśmy sobie przypomnieć żadnej melodii oberkowej. No bo faktycznie z oberkami jest tak, one nie mają oczywistej melodii. Boleczki to są takie, że melodia jak można sobie wspomnieć. A oberki są tak skomplikowane, są, mają budowę jak chorał zupełnie. Przedziwną i nieoczywistą. To jest melodia, jeszcze raz powtórzę, to jest... Kto Maryję kocha, niech się w niej raduje. Maryja mu drogę do nieba toruje. Maryja mu drogę do nieba toruje. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie.
Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po co? Tak mniej więcej. Będę spalał w ogóle te dźwięki. Kto Maryję kocha, niech się w niej raduje. Maryja mu drogę do nieba toruje. Maryja mu drogę do nieba toruje. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. O skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Kto Maryję kocha i Maryi służy, dobrze mu się wiedzie, choćby żył najdłużej. Dobrze mu się wiedzie, choćby żył najdłużej. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie o skończone. Przyjmij nas do siebie. O skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Kto Maryję kocha, niech się do niej spieszy. Maryja go w największym kłopocie pocieszy. Maryja go w największym kłopocie pocieszy. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Ona nas pocieszy w największym kłopocie, daje wdowie sposób i biednej sierocie. Daje wdowie sposób i biednej sierocie. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Ona nas pocieszy w największej starości, daje stare siły, ratuje słabości. Daje stare siły, ratuje słabości. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie o skończonym życiu przyjmij nas do siebie. O skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Ona przewodniczka na wodach tanącym. Ona przewodniczką i w drogach błądzącym. Przewodniczką i w drogach błądzącym. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Ona jest lekarką.
potrzebujących. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, pozwól czone w życiu przyjmij nas do siebie. Chorych, kulanych doktorką i wszystkich kościołów jesteś fundatorką Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Trudno o niej wiedzieć, opisać nie może, ja cnotami mój Boże, jakoś ją zbogacił, cnotami mój Boże. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, pozwól czone w życiu przyjmij nas do siebie. Wychodzi na plac, postępuje, gdy do Maryi woła, ona go ratuje. Gdy do Maryi woła, ona go ratuje. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Maria między wojskiem królami kieruje, którzy są w szkaplerzu, ona ich ratuje. Którzy są w szkaplerzu, ona ich ratuje. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Ratuje w największej potrzebie, największy grzeszników pragnie ich mieć niebie. Największy grzeszników pragnie ich mieć w niebie. Maryjo Najświętsza, prosimy Ciebie, poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Poskończone w życiu przyjmij nas do siebie. Ona z aniołami do nieba wstąpiła, ona prośbą swoją przyściec wyprzątła. Ona prośbą swoją
czyście wyprzątnęła. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, pozwoń czolem życiu, przyjmij nas do siebie. Przyjmij nas do Ciebie. Prosiła synaczka, żeby się zmiłował, by więźniów wypuścił, winy im darował. By Najświętsza, my prosimy Ciebie, poskończonym życiu przyjmij nas do siebie. Poskończonym życiu przyjmij nas do siebie. A jak Ci prosiła, tak mu powiedziała, że większy z niedziami triumf będzie miała, że większy z niedziami triumf będzie miała. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, przyjmij nas do siebie, poskończonym życiu, przyjmij nas do siebie. Choć było aniołów tysiąc milionów, wierzyło na aniołów triumf uczyniono. Najświętsza, my prosimy Ciebie, po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. A gdy przez aniołów do wzniesiona, złocistej koronie na tron posadzona, złocistej koronie na tron posadzona. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, przyjmij nas do siebie, po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Została królową, wielką monarchinią, wszyscy święci pańscy jej pomy jej czynią. Wszyscy święci pańscy ukłony jej czynią. Maryjo Najświętsza, my prosimy Ciebie, po skończonym życiu przyjmij nas do siebie.
prosimy Ciebie, po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Po skończonym życiu przyjmij nas do siebie. Tak niewiele tych pieśni się zrobiło. Słońcu z każdą godnością. To jest tam radio, tak? No zegarowo. Chodźcie gwiazda wielka. Którakolwiek z tych zegarowych. Ja twierdzę, Panie skażę. A, pytałem się, ale ma to było coś takiego. Słońcu z każdą wolnością. Do Cię gwiazda szbiegło. Taką prostszą. Ja twierdzę, Panie skazie, żadnej nie dole. No dobrze, to może śpiewać taką też. To zaśpiewaj to za dwa razy. Trudna skala. Że? Trudna skala. Czy? Trudna skala, mówię. Ha. Słońcu skazy dwornością. Do Ciego gwiazda żbiegło. Ja twierdzę, Panę skazie, żadnej nie podległo. Jeszcze raz. Słońcu skazy dwornością. Do Ciego gwiazda żbiegło. Ja twierdzę, Pannę skazie, żadnej nie podległo. Czyli jest tam jest, jakby jest cały ton, a potem od pewnego miejsca pół tonu jest. A potem jest ta tam. Słońcu skazy dwornością, do Ciego gwiazda żbiegło. Ja twierdzę, Panę skazie, żadnej nie podległo. Przepadł na podziw światu, dom Neronów szklany, trwa króla niebieskiego, do mnie pokarany. Nie waróża koronce i ciernia i głogi. Panna róża z ciernistej wyszła synagogi. Jako natura śliczny kryształ czyni z lodu, taką z ludzkiego chciał. Matkę narodu. Ziarno to jest bez plewy, stąd się z czarta śmieje, bowiem na nie wiatr grzechu nie wiał i nie. Wszyscyśmy grzech w Adamie popełnili carę. Sama Panna w tym najmniej nie zmazana karę. Wiem, czyści są anieli, uwolni od ciała.
królewską, w tej królewskiej złości, jako czar nie posiada, tak w niej grzech nie gości. Chociaż się pomieszanie głogi z cielniem wiją, między zielskiem tem widać tę śliczną lilią. W tej łożnicy szpale grzechu nigdy nie
niegdyś Dagonowi była panna Lucyperowi, hardy łeb skruszyła, darmo zbiera wernowi na ten skarbie zażyły. Sam Bóg nigdy nietknionej czystości nas straży. Któraż świata mieścinie różna jest od złości, tam między tym konkorem ziarnem pobożności. Kiedy jest Matką Boską, choć córka przez jabłko zgubą człeka się nie chlubi, a nas siebie owocem to przekleństwo zgubi. Stworzenie nas stworzenie jest Maryja sama, dziełem najdoskonalszym z potomków Adama. Ja jestem biada wszystkie, bierzą córki Ady. Sama Panna Najświętsza między nim bez biady. Piękniejsza niż słońce i niż księżyc złoty, oni cię się jak chcą znoszą jordanowe wody. Arka ta odwód świata nie poniesie szkody. Panna, której się jednej tak wielce powiodło, przód poświęcenie mając niż rodzenia godło. Darmo przeciw fortecy tej się piekło stroży, którą nie człeka sam najwyższaj wyższy złoży. Niech się najbardziej chmurą burzą akwilony, znać tej gwiazdy w ciemnościach promień rozjaśniony. Pokój w tym mieście zawsze, gdyż dusza i ciało
przyjaciółką, Pana boską zowie. Nie szkodzą prorokowie, nie pamiętam tej melodii. Wybrana? Pan też wybrana? Też już było. Było w Lichenie. Tak, tak, ja wiem, że było, ale nie pamiętam. Wybrana najczystsza przed wieki Maryjo, otwórz swe powieki, na niegodne swe sługi, ach, niezliczone długi, winniśmy, winniśmy, jednak Twe, gdy to nie jest tajne, Matko, jest nam wszystko zwyczajne, miłosierdzie nad nami osobliwie sługami, wiernymi, wiernymi. Damy radę. Tam jest właśnie... Od innego dźwięku się zaczyna, pierwszy jakby na fragment, niż się kończy tym. Wybrana najczystsza przed wieki, Maryjo, otwórz swe powieki, na niegodne swe sługi, ach, niezliczone długi, winniśmy, winniśmy. Jednak Twe, gdy to
nie jest tajne. Matko jest nam wszystko zwyczajne. Miłosierdzie nad nami osobliwie sługami. Wiernymi przed Twoim więc Panno obrazem obowiązaliśmy się razem. Zawsze serca składamy tej skutecznej żądamy obrony, obrony, że prawda nad słońce jaśniejsza, iż w Tobie jest najprzyjemniejsza. Nadzieja Twej opieki, przez którą nikt na wieki nie zginie, nie zginie. O córko Dawida prawdziwa, prawdziwego Boga, pewna przez Ciebie droga do nieba, bo Tobie najłaskawsza Panno, Ciebie, Panno, domem Bożym nazywać wszyscy słudzy Boże, pełności łask świętości, tronem sprawiedliwości. Maryja, Maryja, Maryjo, radość świat przez Ciebie.
Ciebie Twe mi słowy, racz kierować ustami i wszystkie mi sprawami naszymi, naszymi, byśmy w szczodrobliwości swej ochoty chwalili Ciebie, a cnót cnoty, żyjąc postępowali, Tobie wiernie śpiewali. Maryja, Maryja, z łaski Twej dar niech odnosimy, a miłość pokornie prosimy, abyśmy Cię przystojnie wszyscy chwalili hojnie. My słudzy, my słudzy, o Panie, o co Cię prosimy, zmiłuj się, niechaj odbierzemy, a w żądaniach Maryja niech Cię nasz głos nie mija. O Pani, o Pani, abyśmy czyści wszyscy byli, ludzkości i skromności żyli, boskich słów przykazami, szli świętymi ścieżkami, przystojnie, przystojnie, ochotnie proście strzemięźliwi, pokorni, łaskawi, cierpliwi, byśmy bez żadnej zdrady Maryi zły na ślady iść mogli. O Pani i Królowo nieba, daj uprość, czego nam potrzeba. My w Twe bractwo przyjęci polecamy pamięci nas wszystkich, nas wszystkich. My w Twe bractwo przyjęci polecamy pamięci nas wszystkich, nas wszystkich. Na końcu jest taka jeszcze krótka bardzo pieśń. I jak wpisałem w internecie pierwszy właśnie ten wers, to wyskoczył mi trend 19 Kochanowskiego. I okazuje się, że to jest to, co jest umieszczone w śpiewniku jako pieśń o niebie, to jest po prostu fragment właśnie z tego trenu Kochanowskiego. To jest ciekawe. I to jest taka bardzo wesoła melodia. W
Niebieszczery rozkosze, a do tego wieczne. Od wszelakiej przekory wolne i bezpieczne. Tu troski nie panują, tu pracy nie znają. Tu nieszczęście, tu miejsca przygody nie mają. Myślę, że możemy coś powiedzieć. W niebie szczere rozkosze, a do tego wieczne. Od wszelakiej przekory wolne i bezpieczne. Tu troski nie panują, tu pracy nie znają. Tu nieszczęście, tu miejsca przygody nie mają. Tu choroby nie znajdziesz, tu nie masz starości. Tu śmierć za nami karmiona, nie ma już wolności. Żyjem wiek nieprzeżyty, wiecznie używamy. Dobrej myśli przyczyny, wszystkich rzeczy znamy. Słońce nam zawsze świeci, dzień nigdy nie schodzi. Ani za sobą nocy niewidomej wodzi. Twórcę wszechrzeczy widzi, Jego majestacie. Czego by w ciele będąc próżno upatrzacie? Wówczas obrót swe myśli, a chowaj się na te. Nie odmienne, synu mój, rozkoszy bogate. Nie odmienne, synu mój, rozkoszy bogate. Pierwszy raz chyba się udało zaśpiewać wszystkie pieśni, które mieliśmy. Dobry prognostyk na przyszłość. Proszę? Dobry prognostyk na przyszłość. Tak. Znaczy wniosek jest taki, że jeszcze więcej pieśni jeszcze na kartę. Właśnie, żeby zawsze coś zostało, a nie tak, że jednak można było jeszcze. No dobrze. Zapłać za wspólnotę. Zapłać. Dziękujemy już Panu Bogu. Niechaj będzie to chwalone przy najświętszy sakrament. Bardzo dziękuję. Dziękujemy. Jeśli ktoś chce zabrać na przykład do domu jeszcze jedną kopię, czy coś, to można, bo zostało więcej.